Ebi byona bigambirwe omuhururu etandikirwe rdc wa Buhweju n'abandi beebembezi okureeba puroguraamu egi oku eyemereire. Iwe ku oraabe noyenda kuguma omu maabo you just go alone stop bothering the family ahabw'okuba niimanya ndi omusinzi naazaara tokuzaara? Oine abaana? Omukazi aija yaapurayinga. Omukazi zikaba ziri ez'omukazi omushaija yaazenda nk'omushaija. Akazenda nk'omushaija kandi ziri eza famire. Oyu owaawe naagira ngu ok iwe noobaasa kuba waagyenzire nabo okabashengyera kwonka we naagira ngu ezi esente takazireebaga yaayapuruvingire work plan yaawe naagira ngu no. Ba chairman ba LC2s ababaire bashemereire kutunga sente zaabo ez'okureebuuza puroguraamu egi buri kwota ezirikwingana 25,000 nabo tibakazireebaga ab'emiruka bakazihuuta. Omurika ou mwampiire arikutuura naiza omu mwaka gumwe omu omurundi gumwe kandi arikumwenda omu ba PDM aza kumuronda nsiika owe Kicuzi. Nyowe mbwenu purobulemu egyo ngiine, esente tinkazitungaga. Ow'omurika waitu Mwami Raubeni naitwe tiyakatweteraga rukiiko kandi tiyakazituheerizaga. Mbwenu ahabwa Nyakishana twine emiruka 12 kwonka emiruka mwenda niyo yaagabire sente. Ab'emiruka abamwe ku baahuriire ehururu egi baabuza amaisho beitu abarebukireho tureebire batakumanya n'esente ezi baagabiire abatuura. Buhweju disiturikiti eine amagomborora ikumi hamwe na za tawuni kanso ina kandi sente ezirikurenga biriyoni 64 nizo zagiire omu disiturikiti egi n'ekigyendererwa ky'okurwanisa obworo omu bantu. Gashakwa Juliet, Kyarisiima.